saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya watinda ata, na ngĩũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twambĩlĩlye maũndũ ma ũkui. Maũndũ ma ũthũkũmi na ũkui kĩwanzanĩ kya bus mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaũngamĩte vyũ, vala ene nthĩ ala mekwenda kũtambũka kona syĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ maendee na ũkwama vyũ kĩwanzanĩ kya bus vate ngalĩ sya ũmatwaa kũla mekwenda kũthi. Ndiona ta menda ambĩĩa vaa yĩu roundabout. Na kwanza kethike nũkĩte vaa kitani. Kashike vala keũshika. Sawa. Haya, nduka hii, nduka hii, iwe. Umire mungoni. Ni mbali. Eh? Kazi. Tunisaidia kazi. Sister. Nairobi. Na unakaa hapa kwa stage? Gari hazikuji hapo, uje kuonyesha watu. Oh, iko hapa, hakuna watu. Eh? Wewe unajua wapi wewe? Kama uko hapa stage na hakuna gari. Na kurudi bado. Kumanwa na kwambata kwa mathooa ma mauta, maũndũ ma ũkui isionĩ sya lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Ilovi nĩmatambĩkĩie kuma mũthenyanĩ wa masaanĩ ma kĩoko, vala maovisaa ma volisi maendee na ũtumany'a mũuo na kũsiĩĩa wanangĩko, kwĩthĩwa ve amwe ma ene nthĩ mevingĩte lelũ isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo Tala na Koma. Athũkũmi ma matatũ isionĩ ithi nĩmaelesya kana nĩmaendee kũtalany'a wasyo kumana na mathooa me ĩũlũ ma mauta, na ve vata President William Ruto ethukĩĩsye mwene nthĩ na kũtheesya mathooa asu kwovosya ũkwati wa ene nthĩ. Na nthũkũmaa na matatũ sya Tala to Nairobi. Kĩla kĩ vo ũmũnthĩ, ngalĩ nĩkomie nũndũ waisye kĩwanza kĩĩ nĩ kĩthei. No ũmũnthĩ tĩi wĩanĩ, mbesa ila tĩkwata, mbee syetho, syetho ĩndũmĩie syonthe. Ũka ũkethĩa wathũkũma wa kĩndũ ka 500, ũyĩamũkĩa ũnĩ ndwĩthaa kĩndũ. Tienda ũkũlya mũsumbĩ amanenge wa mauta atũtheesye, nũndũ vai sua diesel yambata mbee wa petrol. Kĩla tĩ ũkũlya ithyĩ ta ene nthĩ, nũndũ maandamano mai vandũ metũtethya, mũsumbĩ ew'e kĩo kya mwene nthĩ, tĩtheew'e mauta, kĩwanza ĩ kĩthei, taxi vaa niũngamie, personal syĩvĩtwe ĩmwe kwa ĩmwe. Kĩla tĩ ũkũlya, ĩasye maisha vala mavikie maemie mwene nthĩ, na mbesa syose ivu katika akaunti ĩsyaie. Nũndũ wethĩa andũ maseithĩaa nĩ andũ motala, tĩkũlye maisha tĩtheew'e. Ruto twĩthukĩĩsye wĩ vala ũĩ, o wĩw'e mwene nthĩ. Maisha ĩmaemie, tĩtheew'e mauta ũu. Na ũmũnthĩ tũkomie nũndũ wa mwambatu wa mauta. Mauta mambatie vyũ, wethĩa vai kĩndũ tũendeesye. Watwĩthũkũma, ũkethĩa tũyũkwata kĩndũ. Kavata wakĩta ũkoma mpaka silikalĩ yĩw'e kĩo kitũ. Ĩĩ, tĩkoma mpaka silikalĩ yĩw'e kĩo kitũ. Nũndũ mauta mambatie vyũ, wethĩa tũyũkwata kĩndũ. Tũthũkũma, ũkethĩa tũthũkũmĩte mana. Ĩĩ. Ũmũnthĩ twĩ na shughuli ĩmwe yĩ muhimu sana, na kĩla tũkwenda kwasya nĩ kana ĩ, ithyĩ tũikũlegeza, ithyĩ ta andũ ma ũsafiri, nĩtũkwĩw'a twĩavinyĩĩe, na tũikwĩtĩkĩla silikalĩ ĩtũvinyĩĩe vala vatatonyeka. Kwoou ũmũnthĩ tũi wĩanĩ na nĩtũũngamĩtye wĩa. Kwa ũkuvĩ twĩmĩte mbemba syĩ mũsyĩ, ĩĩ, na nĩ nzyau. Ĩĩ, mpaka ĩla Ruto ũkaola mauta asu tũũe mauta ta andũ ala angĩ neighboring country, nĩw'o tũkasyoka wĩanĩ. Kwoou ataolete mauta ũndũ maĩlĩte, tũtũwe mauta ũndũ maĩlĩte, tũisyoka wĩanĩ, ona tũyenda ũkuana. Ĩĩ, ona ngalĩ isu ikoke. Kambuni ũmwe wa maũndũ ma mĩtandao ya matukũ aya kana technology nĩyĩendee kũalyũla sekta ya maũndũ ma ũkui Kenya kwĩsĩla kũtũmĩa mũtandao wa AI kũmina ũng'ei wa mauta, kũmina mbanga sya lelũnĩ na kwaĩlangya ũkui katĩkatĩ wa mateleva. Wĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa NTSA na amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya kĩũvundi, kambuni ũyũ nĩumbũlile masinĩ sya matukũ aya sya kũkunĩkĩla ũkui na ila syendee kwĩtĩkĩlwa mũno nĩ mateleva Kenya, na vala kwa vanene wendee kũseũvya myanya ya mawĩa kwĩ amũika kwĩsĩla imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na mĩvango ya wambĩlĩlya wa maũndũ sektanĩ ya ũkui. Na NTSA, mambo ya speed governor. Tumefanya research, kufanya kitu kinaitwa video telematics school bus. Tumekuwa na hiyo solution. Tumekuwa na solution ya fuel monitors. Na pia tumekuwa tukifanya solution ya tracking za gari ndogo, kulingana na vile wizi umekuwa juu ya magari ndogo. Research zetu na development tunafanyia hapa Kenya, na wale student wamefanyia hapa polytechnics hapa Kenya, na ndio nahimiza Wakenya zaidi wakuwe na trust na wale vijana wetu wamesomea hapa Kenya. So tumekuwa kwa hii industry tukifanya research ya vitu mingi kama video telematics zetu zile sasa tuko nazo, ni kitu inasaidia dereva wakati amelala, inapatia alert the back office, na pia dereva pale inampatia warning. Kama dereva ni mlevi, inamwambia dereva ni mlevi na inapatia back office. So zimesaidia sana kupunguza accident. Kama dereva ni mchovu, ikianza kufanya yawning, kama hajafunga safety belt, inamwambia. Twĩlekany'a na maũvoo asu nĩ kana mwanake wa ũkũũ wa myaka 16 kwa ĩsyĩtwa Gift Mumo Kilonzo kuma kwa Kamari Seikuru nĩwendee na kyalo kyake kuma kĩsionĩ kĩu kũthi Mwingĩ nginya ovisinĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui kũsukumĩa silikalĩ kũvetanga aĩthi ma ngamĩle isionĩ isu sya kwa Kamari na ĩngĩ kũete maendeeo isionĩ ithi. Aineena na andĩki ma maũvoo lelũnĩ wa kuma Kanduya kũthi Kamũw'ongo, mwanake ũsu nĩwaweta kana kĩsio kĩu kĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩ maendeeo kwa kũkosa sivitalĩ, mwaki wa sitima na network ya mĩkũmũkanĩlye ũte na thĩna wa kũnyamaw'a nĩ aĩthi ma ngamĩle. Aiweta kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũsukumĩa silikalĩ kwĩw'a kĩĩo kya ene nthĩ ma isio ithi. Nyie vala, kĩla kĩtumĩte nĩtembea, kĩtumĩte nĩtembea nũndũ wa maũndũ ala maendelee kũla kwitũ ti maseo kwa Kamari. Na nĩ maũndũ mathũku mũno na matwĩtwe maendeleete, serikali ĩtomanya kana menzi. Nũndũ kĩndũ kya mbee andũ mũndũ ũkaa wa kũta, kũkaa wa tomwe, na serikali ĩũkilya na ĩkũlea kwendelesya kĩndũ. Na ala makũkaa andũ na atumalĩ, na mokaa andũ, nĩmokaa mũndũ ũmwe, serikali yamanya ĩkĩtaa kũkilya. Yu ala manookaĩw'a mũonza, ona mooketwe andũ nyanya, nũndũ ona mathikonĩ kũu nĩmatangaĩtwe. Ĩla kũendelea mathiko, mooketwe andũ nyanya, na ũla ũmwe wooketwe wa mbeenĩ ndaamanyĩka. Ĩla mookie mathikonĩ, ĩu matavĩtwe mooketwe nyanya, na mookawa nyanya, imakilikye, na makilya, pia andũ asu makwenda support, makwenda support tata. Mũkyai tooiw'a atia kana, asu mookaiw'e. Atia kana, kana kũu kekwenda kĩsomo, kekwenda kĩsomo, kana kũu kelete ũsoma, na kaetiwe na sũsũ wake, sũsũ ũsu wake ona ndakua kĩvũ, ndakua kyaũ, lakini kana kũu kelete ũsupportiwa serikali, kana kelete ũsupportiwa, nĩkelete ũsupportiwa vala matonya. Pia, kĩndũ kya mbee, kũu kwitũ ona kwĩsĩkanĩe kwĩ sivitalĩ, yani kwĩ network andũ malĩsaa mĩtĩnĩ. Serious. Huwa watu wanapanda kwa miti tu, wakitaka nini? Network. Wakipiga simu ni network, wakitaka network wanapanda kwa miti. Kĩndũ kya katatũ, kĩla nĩtonya ũneenea kũu mũno, kũla kwitũ kĩndũ kya mbee twoswaa naĩ mũno, nũndũ Asumali maumĩte Mboka, nũndũ kũu kwĩ nzĩa ya Mboka, malikĩlaa kũu. Mokaa malika, malika, maethĩa mĩũnda yitũ, maasyaa, wamakũlya-ĩ, "Kwa nini unalisha kwa shamba yangu?" Makwĩa, "Hiyo ni nini? Ni majani ya ngamia." Na kĩndũ kya mbee, majani asu maikwĩta ngamia, nĩ mwee waku, ndengũ yaku, na iyo ũkwenda kwĩka ata? Nĩyo ũkwenda ũsomethye mwana ũla waku wĩ nayo. Nĩyo ũtengemeete. Ndavye, ta Mũkamba, ala methukĩĩsĩtye matonya kwasya ata? Kĩndũ kya mbee mete maendeleo kũu kwa Kamari. Ithyĩ kĩndũ kya mbee nĩtũthĩnĩte mũno na twathĩna na twathĩna myaka mbingĩ ĩla tũtonya kwĩthĩa tũneenea. Kĩndũ kya mbee kũu kwitũ kwĩ kyaũ? Kwĩ sivitalĩ, ona mũndũ akomea ta yu, hakuna, anapelekwa sijui wapi. Kwĩ sivitalĩ, kĩndũ kya kelĩ kwĩ network, kwĩ stima. Kĩndũ kya katatũ, kĩla atongoi maitũ makwenda masavotene, kĩla kĩndũ vĩtũ tĩtembea, nye mwene, as in for my own. Nĩtembete, nĩkwĩsa kwĩthĩa ve andũ manavĩvĩswe malĩ yoo, na andũ asu mesĩkanie manakovete mbesa, manakovete mbesa makekĩa nduka syoo. Na andũ asu nĩmanaathiriwe, na ve kĩndũ serikali ĩnesa ũmasũngĩa nakyo, kana ve kĩndũ manesa ũnengwe. Hawa watu wamekaa chini, na wako na watoto wanataka kusoma, na hawa watu hakuna kitu wako nayo. Kilio, kilio. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange kuma kũya kauntinĩ ya Makueni. Ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle ũmba kũmanya wĩthi kũteea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, ũmũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthenya nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthenya ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthenya ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthenya ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthenya Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya, na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. Nĩtwasyokethya twambĩlĩlye kũya Makueni, vala silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo ĩwetie atĩ yĩyũmbanĩtye kũũngamya, kana kũũngamya ngalama ya amanyĩw'a ala me imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya kũmathuthya amũika kũsoma. Ũũ nĩ kwĩanana na minista wa kĩsomo kaũntĩnĩ ya Makueni, Japheth Mang'oka, kavindanĩ ka ndambũka yake kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Tũlĩmanĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni, kũnengane mĩio ya kũsomea masomo ma practicals. Titus Makawe na maũvoo. Aineena kavindanĩ ka ndambũka yake kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Tũlĩmanĩ, Mang'oka nĩwaweta silikalĩ ya Makueni ta yĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ma kĩũvundi nĩmakwata kĩsomo kĩanĩu. Aiweta kana athũkũmi ma kĩũvundi nĩmo wĩkwatyo wa Kenya. Nĩmo tũendee na ũtrain nũndũ wa ala mathi kũya university, mathi ũsomea maũtakĩtalĩ na syĩndũ ingĩ, asu sana sana maendaa maendete. Lakini aa syĩndũ ila tũũmatrain, nĩkyo twaĩle ũmatrain. Na twaĩle ũma-equip kũla meũsomea, tũmasomethye nginya maende makavike ĩvinda ya mũtiani. Yes. Ndũkew'e nũsomie we mwei wa 11 na ũitoloka. O ĩngĩ Mang'oka nĩwakathĩa vanene ataalamu ma ũiiti ndũanĩ kwa kwĩyumya kũtetheesya matakĩtalĩ maũndũnĩ ma ũiiti o ũndũ ũmwe na kũmaola wĩa, vala wakũlya silikalĩ ya Makueni kũũngama na ataalamu aa. Nĩngũtũngĩa mũvea nũndũ wa timu ĩno, wĩa ũla mũkũthũkũmaa. Bwana CEO, I'm so happy nũndũ nĩtũthiũũkaa around na tũkona wĩa ũla matakĩtalĩ aa mathũkũmaa. Kwoou maendee nesa, na ĩndĩ yu silikalĩ nũndũ ĩtũendee na ĩkĩa mikakati, tũma support. And I like mindo ya His Excellency nũndũ ila nyamũ syenyu mũnengawe kĩla mwei, aatĩĩaa ũkethĩa nĩsyenyu syekata. Kwĩ kũndũ kũũya kũngĩ, kaũnti ingĩ, ikuaa myaka. Mbesa iyĩsa ĩkata. Iyĩsa kũka. The other day nĩneew'ie kwĩ o kũndũ angĩ meũthooewa isululu nĩ kana wĩsa ĩthĩa wĩa woo nĩweka kyaũ? Laisi. Any support which can be given to this team should be welcome. Yeah. Andũ aa mathũkũmaa wĩa mũseo. Ndilivota ya ũlinga wa mavoo kuma kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Tũlĩmanĩ sub-kaũntinĩ ya Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makaũ. Afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Ndio, ndio.